Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D õpet. Eelnevates videotes enne kõike me vaatasime kasutajaliidest, aga ka AutoCAD Civil 3D keskkonda üldisemas mõttes, ehk siis selle dünaamilist keskkonda. Nüüd aga jätkame juba mõõdistusandmete kaasamist, ehk siis teisisõnu, meie ülesanne on hinnata enne projektiga tööd alustamist olemasolevat olukorda. Seega selles videoseerias meie peatähelepanu on pööratud planeeringule, kus me siis teostame mõõdistusi, kaardistame seda teisisõnu ja modelleerime olemasolevat olukorda. Veel kord, enne kui me saame alustada uue disainiga, me peame oskama hinnata, mis meil hetkel olemas on. Seda mõõdistust ja kaardistamist võib ka nimetada lihtsalt mõõdistamiseks ja seda andmestiku omakorda, mida selle käigus korjatakse, kogutakse mõõdistuse andmestikuks. Selles videos me puutume kokku järgnevate alamteemadega, mis on mõõdistuse andmestik, kuidas luua mõõdistuse andmebaasi, kuidas neid andmeid importida, kuidas redigeerida neid mõõdistuse andmeid ja kuidas vajadusel lisada mõõdistuspunkte. Püüame kõigepealt vastata küsimusele, et mis on mõõdistuse andmestik. Ja selle kirjeldamiseks kõige lihtsam paraleel hetkest, kui ilmselt ka meie ühendasime punktikesi oma värviraamatus selleks, et punktide õigel järjestamisel moodustuks pilt. Samas me tihtipeale ilmselt ei küsinud, et kuidas seda laadi joonised on tehtud, kuidas need punktid on saadud, nii et meie lihtsalt peame neid ühendama ja moodustub punkti pilvest täiesti arusaadav pildikene. Ja ilmselt siin väga suur eksperti pea olema, et üheks võimalikuks variandiks oli see, et keegi võttis selle originaalpildi, pani sinna peale näiteks läbipaistva kile ja seejärel asus kaardistama selle pildi või objekti põhipunkte, mis olid selle objekti jaoks olulise tähendusega. Seega teisisõnu, punktide abil on võimalik pilti jäädvustada ja seejärel seda üle kanda mõnda teise asukohta. Planeeringutes see, mida meie siis AutoCAD Civil 3D-s tegema asume, on maapind see sama pilt. Ja mõõdistaja on see, kes siis valmistab ette need punktid. Mõistagi mõõdistaja ei saa kasutada sellist läbipaistvat kilet selleks, et maapinda kaardistada. Samas me saame siiski analoogiat sisse tuues öelda, et tema kasutab kujutletavat võrgustikku. Ja see võrgustik, mis on kindlas koordinaatsüsteemis, kaasab endas punkte, mis hiljem hakkavadki taas esitama seda maapinda. Mõõdistuste juures me räägime üsna täpsetest töövahenditest. See täpsus jääb millimeetritesse ja see on väga hea täpsus, kui me räägime maapinnamudelitest. Oluline on veel rõhutada ka seda, et see maapind võetakse nii-öelda üles 3D-s, ehk siis tal on kolm koordinaati. Oluline vahe ka selle pildi analoogiga, mida me eelnevalt nägime, on see, et mõõdistuspunktidel on ka mingi kirjeldus juures, ehk siis tegemist ei ole lihtsalt numbritega. Ja see kirjeldus määrab ära, mis omadust või objekti see punkt parasjagu esitab. Ehk siis teisisõnu, mida antud juhul on mõõdistatud. Olles saanud nüüd need punktid, peame me leidma võimaluse, kuidas nende punktide baasil luua 3D mudelit. Ja kas selleks on ka mõni automaatne töövahend olemas, et seda luua. Ja see toobki meid jälle AutoCAD Civil 3D tarkvara juurde. Tasub rõhutada veel ka seda, et neid punktikesi võime me saada väga erinevat moodi, väga erinevaid tehnoloogiaid kasutades. Ja tänasel päeval on üsna levinud laserskanneerimine, kus tulemuseks, mille käigus siis objekti analüüsitakse, mõõdistatakse, saadakse miljonites neid punkte, mille kaudu hiljem taas luuakse mõõdetud objekt 3D esituses. Ja seda tüüpi mõõdistusi ei tehta mitte ainult maapinna mudeli juures, aga tõesti väga erinevates valdkondades. Nii et ingliskeeles kannab see nimetust Point Cloud Data. Ja AutoCAD Civil 3D-s on mõistagi ka kõik töövahend olemas, et seda punkt andmestikku sisse tuua. Hetkel me küll seda veel ei vaata. Järgnevalt keskendume mõõdistuse andmebaasi loomisele. Eelnevates videotes me oleme näidanud ja näinud ka seda, et kuidas AutoCAD Civil 3D loob ühendusi erinevate objektide vahel ja kuidas nad omavahel interakteeruvad. Nüüd kui me räägime mõõdistuse andmetest, siis mõõdistuse andmete haldust teostatakse läbi mõõdistuse andmebaasi. Teisisõnu, mõõdistuse andmebaasis olevaid punkte, originaalpunkte, kasutatakse ekraanile toomiseks linkimise töövahendeid kaasates. Ja seejärel omakorda kasutatakse joongraafika töövahendeid, et neid punkte omavahel ühendada. Oluline on rõhutada siin juures, et see mõõdistuse andmebaas AutoCAD Civil 3D tarkvaras salvestatakse joongraafika
joonisest eraldiseisvalt. Seega üheks esimeseks etapiks ongi, et me loome selle mõõdistus andmebaasi. Ja see on üsna lihtne. Ehkki mul on siin tühi joonis lahti, ma loon uue tühja joonise, mis baseerub mul minu poolt ette antud mallil. Klikin Open, luuaks uus joonis minu poolt valitud mallil. Seejärel olles eelnevalt avanud Toolspace, mille ma leian näiteks Home paanilt ja Toolspace. Ma liigun paanile Serve, seejärel parem klik Serve databases ja valin siit Set Working Folder. See kataloog, mille ma siin määran, märgib asukohta, kus mõõdistus andmebaase hoitakse. Seega klikin Set Working Folder, näitan ära asukoha, klikin OK, seejärel uuesti parem klõps Serve database peal, New Local Serve database, annan nimetuse näiteks algkursus, klikin OK. Seejärel näidatakse juba vastavat andmebaasi mul ka Serve paani peal, algkursus, ja ma panen tähele ka nüüd alamkomponente, mis kuvatakse selle algkursuse all, muuhulgas näiteks import events, networks, Serve points, figures ja nii edasi. Teisisõnu, mõõdistus andmebaas loob ja haldab nüüd neid erinevaid linke erinevate komponentide vahel. Ja kui ma vaatan korra seda Windows Explorer vahendusel, navigeerin asukohta, kuhu ma tegin enda andmebaasi. Mõõdistus andmed on siis töökataloog ja kui ma selle lahti teen, on siin siis ka algkursus, kuhu all on loodud ka automaatsed lingid. Nii et see on see, mida ma näen ka Serve paani peal Toolspace. Paletil. Nüüd kui meil mõõdistus andmebaas on olemas, siis me oleme sellega loonud võimaluse, et see saab kaasata endas andmeid. Need andmed tuleb aga üle kanda, nii nagu mõõteseadmed on neid salvestanud. Me näeme, et kui me hakkame andmestiku importima, siis importimise käigus võidakse küsida meie käest väga erinevaid küsimusi. Ja nendele tuleb siis vastavalt hoolikalt vastata õiged valikud tehes, ehkki meie oma näidates üldjuhul kasutame vaikimisi valikuid. Ma avan uue lähtejoonise, klikin Open ja valin siit faili import Serve data. Klikin Open. Näen sellist klassikalist vaadet, seadistust, nagu me oleme näinud ka varasemates videotes, et mul on joonis ala jagatud kolmeks erinevaks alamaknaks, vasakpoolne suurem ja kaks väiksemat siis paremal pool. Seejärel riba peal lähen home paanile ja kasutan siin töövahendid import Serve data. Seejärel kuvatakse mulle dialoog, kus ma näen mõõdistus andmebaase ja mõistagi see kuvab mulle siis ka see minu algkursus andmebaasi. Nii et valin selle ja klikin seejärel next. Küsitakse seejärel minu käest andmetüüpi, mida ma asun importima. Ja siit hüpikust ma võtan punkti faili, ehk siis point file. Nüüd sektsioonis Selected Files ma klikin plus märgil ja jällegi navigeerin, liigun kataloogi, kus asuvad minu lähteandmed. Files of Type sektsioonis valin Text Template Extract File txt laiendi ja nüüd juba leian siit faili toposservi.txt. Klikin Open. Seejärel saan ma määrata punkti faili formaadi Specify Point File Format. Valin siit nimekirjast antud juhul viimase valiku PNEZD, Delimited. See PNEZD formaat esitab andmestiku veeru põhiselt ja tuleneb see siis veeru pealkirjade esitähtedest, mida ma näen ka siin alumises tabelis. Punkti number PH, Nothing, põhjasuund, easting, idasuund, point elevation, Z ja raw description. Siit tuleb siis D täht. Klikin seejärel next. Ma näen, et mul hetkel mõõdistus tabelis on väärtus none, nii et veendun, et see oleks valitud ja klikin veel kord next peal. Ja selles tabelis nüüd on oluline teha mõned valikud. Ma kindlasti valin process line work during import, panen linnukese siia kasti ja kindlasti huvitab mind ka valik insert serve points, panen linnukesega siia kasti. Ma veendun ka, et current figure prefix database oleks valitud seadel sample ning ka current linework code set oleks valikuna sample. Nii et need mõõdistusandmed võivad olla meil talletatud väga erinevates formaatides. Meie kasutame siin punkti faili mõistet, aga lisaks sellel on meil väga lai vahemik, mida me saame oma AutoCAD Civil 3D mõõdistusandmebaasi sisse võtta, ilma et me peaksime kasutama selleks eri tarkvara. Klikin seejärel finish nupul. Oles kõige suuremas vaateaknas, ma teen siin Zoom Extends, kiire keskmise nupuga topeltklõps. Ja kui ma vaatan nüüd enda kõige suuremat vaateakent, siis ma peaksin nägema ka sisse toodud punkte, neid samu mõõdistuspunkte, mis on siis lingitud mõõdistusandmebaasist. Ma võin korraks Toolspace paletiga sulgeda, et seda tulemust veidi paremini kuvada.
Tasub veel ka märkida, et alati meil ei ole vaja luua mõõdistusandmebaasi selleks, et neid punktikesi või mõõdistusandmeid sisse tuua. Seda näiteks puhkudel, kui meil ei ole vaja oluliselt neid lisatöövahendeid, mis andmebaasi korral meile kättesaadavaks tehakse. Nii et kui ma soovin ilma andmebaasita neid punktikesi sisse tuua, võin ma minna paanile Insert ja seejärel on siin töövahend Points from File. Klik sellel, kuvatakse mulle sarnane dialoog, mida ma nägin ka andmebaasi korral, ainult et siis integreeritud kujul, kus ma saan valida faili, seejärel formaadi, näen ka eelvaadet, kuid rõhutel tuleb siin siis seda, et mul puudub link mõõdistus andmebaasiga ja seega mul on vähem võimalusi enda mudelit hallata. Seega me peame tegema vahet nendel võimalustel, mida me näeme ka video edasistes sammudes, millal üht või teist varianti kasutada. Millal piisab lihtsalt points from file kasutamisest ja millal tuleks ikkagi luua andmebaas. Järgnevalt me hakkame vaatama võimalusi, kuidas neid punkte saab oma vahel ühendada selliselt, et moodustuks nii-öelda käega katsutav infomudel. Ja ega praegune pilt, kus me näeme lihtsalt neid punktikesi, meile väga midagi ei ütle. Aga selline oli see info näiteks jällegi aastaid tagasi, kus siis need vastavad mõõdistuspunktid ühendati omavahel joontega selliselt, et moodustus mõistetav allusioonis. Meie aga AutoCAD Civil 3D tarkvara kasutajatena püüame kaasata automaatseid töövahendeid, aga need automaatsed töövahendid eeldavad kindlasti ka eelnevate seadistuste teostamist, selleks et siis lähteandmed moodustaksid joonise. Kuna mõõdistustööd üldjuhul kaasavad väga erinevate objektide mõõdistusi, siis lisatakse mõõdistuskäigus nendele punktidele ka teatav kood, tähis. Ja neid tähiseid me peame suutma siis kaasata ka AutoCAD Civil 3D tarkvaras. Ehk siis küsimus ei ole mitte ainult punktide omavahelises ühendamises, sirgjoone või kaareobjektiga, vaid me peame oskama teha ka vahet, mida mingi punkt või mõõdistuspunkt tähendab. Ja selleks on just nimelt kaasatud punktidele ka kood, eeskiri ja neid võib olla väga erinevaid. See eeskiri või kood mingile punktile võib lihtsalt öelda, et see on näiteks kiviaia alguspunkt. Samas see kood võib öelda ka, et vot siit punktist näiteks algab kaarjoon. Seega me peame suutma nüüd olla need tõlkijad, et mõõdistuskeel viia üle AutoCAD Civil 3D keeleks. Ja selleks me kasutame taas ühte järgnevat näidet, et seda demonstreerida. Klikin Open ja valin faili Linework Code Set. Et inglise keeles nimetatakse seda eeskirja või koodi just nimelt Linework Code. Lähen Home paanile ja avan ka Toolspace paleti ja liigun siin Servi paanile. Seejärel sektsioonis Import Events ma teen parema klõpsu toposervi.txt peal ja valin siit Properties. Rida, kus ma näen fail ja linki siis oma failiga, ma klikin rea lõpus selleks, et avada see linkitud fail ja näha selle sisu. Ma panen tähele, et lisaks numbritele on siin ka tekstilised märkused, kirjed, teisisõnu, need ongi need meie koodid. Näiteks kood BEG võib tähendada, et tegemist on mingi alguspunktiga, tuleneb see siis ingliskeelses sõnast beginning. Samas BCV võib tähendada, et tegemist on begin curve here, ehk siis siit algab kaarjoon. Samas ECV võib tähendada, et siin lõpeb kaarjoon ja lihtne end, et siin lõpeb antud objekti kirjeldamine. Ja kui kerida näiteks siin tekstifailis ka alla poole, siis ma näen ka näiteks kirjat CLS, mis võib tähendada seda, et ta peab siin sulgema mingi objekti kirjeldamise. Close feature. Ma sulgen selle tekstifaili nüüd, väljun ka import event properties dialoogist canceliga ja seejärel oles endiselt servi paanil toolspace paletil, ma klikin siin ülal nurgas, et redigeerida mõõdistuse kasutaja põhiseid seadeid, sätteid, klik vastaval nupul, kerin avanevas tabelis veidi alla poole, kus ma näen sektsiooni Linework Processing Defaults, seejärel huvitab mind rida Linework Code Sets Pass, klikin vastava rea lõpus oleval nupul, näitan ära siin endiselt enda näidisfailide kataloogi, klikin OK, seejärel sulgen dialoogi Serving User Settings, OK. Nüüd Servi paanil sektsioonis Linework Code Sets, teen parema klõpsu ja ütlen Refresh, et värskendada radasid ja avan vastava sektsiooni ja ma peaks nägema siin ka nüüd erinevaid valikuid. Üks nendest on Essentials, sõltuvalt siis vastavatest nimetustest, mis ma olen parasjagu annud. Teen siin parema klõpsu ja ütlen, et kasutatagu seda, ehk siis Make Current. Seejärel kuvatakse seda ka tumedamas trükis. Nüüd teen veel kord siin parema klõpsu ja ütlen Edit.
Ja siin ma peaksin tähele panema nüüd neid erinevaid kirjeldusi, mida ma eelnevalt ka tekstifailis lahti rääkisin, et mida tähendavad need lühendid. Nii et sisuliselt toimub siin sidumine, kuna need sidumised üldjuhul põhinevad baseeruvad standarditel, siis ongi mul võimalik kaasata erinevates projektides eelnevalt paika pantud standard sidumisi. Ja kuna eelnevalt oli mul aktiivne sample säte, milles neid seadistusi selliselt paika pantud ei olnud, ma lähen korra siit kanseliga välja, teen sample peal parema klõpsu ja võtan edit. Ma näen, et need ei vasta kõik nendele samadele tähendustele ja seetõttu ka joon graafikat ei lisatud automaatselt minu punktidele. Ma lähen nüüd uuesti toposservi.txt peale parem klõps ja valin siit reimport ja nüüd kaasatakse siis minu poolt muudetud joon graafika koodi, valik reimport, kontrollin, et current line work code set ei oleks mitte siis sample, aga nüüd essentials ja klikin OK. Kuvatakse dialoog, mis informeerib mind, et mul juba eksisteerivad sellise nimetusega punktid, mis ma soovin teha, antud juhul siis overwrite, ehk siis üle kirjutada ja panen ka dialoogi all olevasse kasti linnukese apply to all duplicate point numbers ehk siis kõikidele dubleerivatele punktidele tehakse seda sama ja klikin OK. Ja nüüd ma näen, et sisuliselt punktide importimise käigus luuakse osaliselt ka joon graafika. Loomulikult, nagu me ka sellelt jooniselt näeme, siis mitte kõik punktid ei olegi mõeldud, et neid peaks oma vahel ühendama. Võib eksisteerida ka sellised punkte, mis ongi nii-öelda üksikud punktid ja nad võivad tähendada näiteks kaevu, aga võib-olla hoopis mõnda puud. Seda tüüpi punkte üldjuhul tähistatakse sümbolina. Sümbolit ennast saab aga kaasata läbi punktistiilide. Kui meil on punktistiilid, siis on mõistagi meil ka punkti sildistiilid, ehk siis ingliskeeles label. See läbi me saame jällegi mõne kindla punkti tähistada kirjaga. See võib olla kirjeldav, aga see võib märkida ka näiteks kõrgusmärki. Ja lisaks sellele on meil ka toolspace paanil settings ja kui ma avan siit point, on selline ingliskeelne mõiste nagu description key sets. Description key on siis omakorda mingi kirjeldav märk, tähis. See võib olla näiteks ingliskeeles CLRD, mis on lühend sõnades centerline of road, ehk siis tee keskjoon, teeljoon. Ja see läbi me saame nendele mõõdistuspunktidele omakorda anda veel lisatähise ja selle lisatähise baasil võidakse omakorda nüüd need punktid sättida mõnele kindlale kihile. See kiht võib saada siis omakorda lähtuvalt sellest lühend sõnast täispika kihi nimetuse. Lisaks sellele võidakse sellele punktile anda siis automaatselt ka punkti stiil, mis määrab ära selle punkti visuaalse esituse ja seda tehakse kõik automaatselt. Nii et kui me võtame näiteks tuhandeid ja tuhandeid punkte, mille baasil teostatakse kõik need täiendavad seosed ja tõstetakse need ka kihtidele, lisatakse õiged stiilid, märgistatakse siltidega, siis see hoiab loomulikult väga ja väga palju aega kokku. Ja teeme taas ühe lihtsa näite. Ma klikin open, seejärel huvitab mind file description keys, klikin open. Nüüd siis toolspace paletil, lähen paanile settings, point, seejärel description key sets, teen parema klõpsu essentials peal ja valin edit keys. Seejärel ma näen, et Verus code on mul siis need lühend nimetused ja igale lühendile vastab siis terve grupp erinevaid seadeid. Mind huvitab hetkel kood tõhertärn ja klikin sellel real oleval style veeru lahtril, mis avab mulle väikse dialoogi, point style. Siit ma saan kiirelt ümber valida, millist punkti stiili antud kood kaasab. Valin näiteks tree ja klikin OK. Vastav muudatus teostatakse ka siin veerus. Sulgen panoraama, näiteks ülalt paremast nurgast, vastava linnukese peal klikkides. Nüüd toolspace paletil lähen prospekto paanile. Valin siit points all sektsioonis, kus ma näen kõiki enda punkte, liigun veidi paremale poole ja klikin Raw Description peal, et sorteerida enda punktid selle kirja järgi. Nüüd kerin alla poole, kuniks näen tõhher kirjaga algavaid punkte. Ja kui ma näiteks valin siit ühe punkti, teen sellel parema klõpsu ja ütlen, et apply description keys, siis peaksin nägema, et minu joonisel üks punkt peaks saama endale külge sümboli, tähise, et tegemist on puu elemendiga ja see on visuaalselt väga hästi järgitav nüüd. Seejärel võin uuesti toolspace paletil valida kõik need
TH-R-iga algavad punktid, shift ja vasaklik. Teen parema klõpsu ja ütlen apply description keys, mis järel need puu sümbolid kuvatakse ka ülejäänud punktidel, mis siis endas puu elementi tähistavad. Lähen nüüd toolspace peal taas settings paanile, description key sets ja essentials, teen parem klõps ja võtan edit keys, kerin alla ossa, kuniks ma näen jällegi TH-R koodi, aga nüüd huvitab mind hetkel point label style, teen sellel lahtril topelt klõpsu, avaneb nüüd point label style ehk siis sildi stiil ja valin siit hüpikmenüüs nüüd olemasoleva stiili, mis kannab nimetus description only, klikin OK, sulgen panoraama paleti, lähen taas prospektor paanile, kerin all sektsioonis alla poole, kuniks näen enda TH-R-iga algavaid kirjeid, valin shift ja vasaklik, kõik read, teen parema klõpsu ja ütlen apply description keys, mis järel kuvatakse vastavate puu sümbolite juures ka täiskirje, kuid hetkel kasutatakse siis seda kirjet, mis on mõõdistusandmetes. Et seda muuta, ma lähen taas settings paanile, description key sets, parem klõps ja edit keys. Hetkel ma näen formaati kui dollar ja tärn, mis siis kaasab endas terve kirje, kuid praegusel hetkel ma muudan seda ja kasutan formaati, kus ma panen dollar 1 millimeetrites tühik ja dollar 2. Selle formaadi kirjeldus on väga lihtne, kui ma võtan aluseks siin TH-R 200 ja Pine, siis esimene osa enne tühikut omab numbrit 0, teine osa numbrit 1 ja kolmas osa numbrit 2. Seega kui mina tähistan siin, et ma soovin kasutada esimest ja teist osa ja esimesel osale lisatakse ka ühikud millimeetrid, siis ma peaksin saama lõptulemusena, kui ma rakendan seda stiili 200 millimeetrit ja puu nimetus. Seega ma sulgen panoraama paleti, lähen taas prospektu paanile, points on valitud ja all osas valin kõik TH-R-iga algavad punktid, shift-click, parem klõps ja apply description keys ja tõepoolest minu formaati nüüd muudetakse märksa sõbralikumaks. Siiamaani me oleme vaadanud, et kaasates koodisüsteemi on meil võimalik olemasolevad punktid ühendada, näiteks joone objektiga, kuid lisaks sellele on mul võimalus, et see objekt on ta siis joon või kaar, et need lisatakse ka õigetele kihtidele. Ja seda seadistust me järgnevalt ka vaatama asume ja ma lähtun taas jällegi uuest lähtejoonisest, klikin Open. Avan Figure Prefix Database, klikin Open. Sisuliselt me jätkame sellest punktist, mida kirjeldas ka eelnev joonis. Ja jällegi Toolspace paletil ma liigun Survey paanile, ülal vasakus nurgas, klikin kasutaja seadetel, avaneb dialog Survey User Settings, kerin siin dialoogis veidi alla poole, kuniks näen sektsiooni Figure Defaults ja mind huvitab rida Figure Prefix Database Pass. Selle muudan ära, lähtuvalt enda projektist, kataloog on valitud, klikin OK, seejärel võin selle dialoogiga sulgeda, klikin OK, rida Figure Prefix Databases, parem klõps selle peal ja valin Refresh, teen selle rea ristist lahti, klik ja ma näen, et mul on taas olemas siin ka Essentials rida, teen selle peal parema klõpsu ja ütlen Make Current, jällegi ma näen, et see on nüüd tumedamas trükis, teen uuesti parema klõpsu, aga nüüd valin Manage Figure Prefix Database ja seejärel uurin veidi veergu Name ja ma panen tähele seda, et siin veerus olevad nimetused tegelikult on need samad nimetused, mida oli kasutatud ka minu mõõdistuse tekstifailis. Ma panen aga muuhulgas tähele, et osad neist on seotud breakline sättega, nagu näiteks e-põh, Age of Payment ja see breakline säte tähendab seda, et neid kaasatakse maapinna mudeli loomisel põhiservadena. Lisaks sellele ma panen tähele, et mul on siin ka kihi säte, ehk siis vastavad objektid lisatakse kindlale kihile ja seejärel väljun dialoogist Hanseliga. Taas lähen enda andmebaasi sektsiooni, mul kannab see nimetus siis algkursus, avan sektsiooni Import Events, teen toposurvey.txt peal parema klõpsu ja valin siit nüüd Process Line Work klik. Seejärel teostan seadistused Current Figure Prefix Database, mida siis asutakse kasutama. Valin siit Essentials, see, mille ma panin ka siin aktiivseks ja klikin OK. Seejärel AutoCAD Civil 3D joonistab uuesti need jooned, aga selle erinevusega, et need lisatakse ka õigetele kihtidele. Näiteks, kui ma valin siit mõne joone objekti, siis Home paani peal olles ma näen, et see on siia
seotud kindla kihiga. Escape'iga tühistan valiku, võtan ühe puu objekti ja ma näen, et see on seotud vastava kihiga. Escape'iga tühistan valiku. Nii et me nägime, et me kasutame AutoCAD Civil 3D tarkvaras mõistet Survey Figure. Veel kord, selle kaudu defineeritakse või märgistatakse AutoCAD Civil 3D tarkvaras objekte, mis baseeruvad mõõdistusandmetel. Ja seda mõõdistusgraafikat Survey Figure tähenduses saavad kasutada nüüd AutoCAD Civil 3D teised objektid, ehk siis ennast nende külge linkida. Muuhulgas ka maapinna mudelid, koridori mudelid. Olemasolevaid punkte on võimalik ka omavahel grupeerida. No, mõne ühise omaduse järgi. Ja need punktigrupid kuvatakse ikka prospekte paanil sektsioonis Point Groups. Olles defineerinud punktigrupid, on meil muuhulgas võimalik tervele punktigrupile ühiselt määrata punkti stiil ja ka sildi stiil. Nii et kindlasti see hõlbustab lõppkokkuvõttes meie tööd. Ja teeme ühe lihtsa näite ka selle koha peal. Ma valin Open, avan joonise Point Groups, Open. Seejärel olles prospekte paanil, ma teen parema klõpsu Point Groups peal ja valin New. Esimene paan Information ja lahter Name. Siia ma panen mingi iseloomuliku nimetuse. Oletame, et hooned. Punkti stiilina Point Style ma valin Basic ja Point Label Style ma valin None, teisisõnu ma ei soovi silti lisada. Seejärel lähen paanile Raw Description Matching ja rida, kus ma näen BLD, valin selle linnukesega ja klikin OK. Nüüd ma laiendan Point Groups vaadet, klikides selle plus märgil ja ma näen rida hooned. Seejärel ma panen tähele, et allosas ma näen, et tõepoolest mul on nüüd valitud kõik punktid, mis kaasavad endas seda põhikirjat BLD. Ma võin jätkata punktigruppide defineerimisega Point Groups peal parem klõps ja New ja teise gruppi nimeks ma panen näiteks Break Lines, kontrollinud punkti stiil oleks Basic, Label Style oleks None, Raw Description Matching, siit valin ma antud juhul valikud Bob, BO-D, SVL, THOB ja THOPD, klikin OK, loon veel neli lisagruppi, klikin New, seekord panen nimeks Teed, taas Basic ja None, Raw Description Matching ja siit võtan CLRD, DV, EPH ja ES, klikin OK, parem klõps New, nimeks haljastus, Point Style Basic, None, Raw Description, võtan siit ESHB, THL ja THR, klikin OK, parem klõps ja New, panen näiteks nimeks piirded, Point Style Basic, None, Raw Description Matching ja võtan siit FNC, klikin OK, veel kord parem klõps ja New, panen nimeks Ground Shots, Basic ja None, Raw Description, GS, klikin OK, seejärel lähen paanile Settings, avan Point sektsiooni, avan ka Description Keysets, teen parema klõpsu Essentials peal ja valin Edit Keys, valin siin nimekirjas Shift ja klikiga kõik read välja arvatud THR-i, mida ma olen eelnevalt redigeerinud juba ja ei taha enam muuta. Seejärel teen parema klõpsu Style veeru nimel, valin Edit, valin siit nimekirjast Default sätte, klikin OK ja sulgen panoraama. Lähen tagasi prospekte paanile, mul on olemas siin ka All Points grupp, teen parema klõpsu sellel ja ütlen Apply Description Keys. Seeläbi ma rakendan kõikidele punktidele uue stiili nimetusega default, välja arvatud siis puudele, mida ma eelnevalt muutsin eraldi seisvalt. Ja seeläbi on mul võimalik kaasata punkti stiili punkti gruppide põhiselt. Ma peaks nägema muuhulgas, et minu punkti esitus ei ole nüüd enam rist, aga on ringjoon. Prospektor paanil ma võtan Ground Shots rea, teen parema klõpsu ja valin Properties. Siin ma saan valida nüüd punkti stiili, mitte enam Basic, aga näiteks Ground Shot ja Point Label Style. Võtan Elevation Only, seejärel klikin OK ja ma peaksin nägema, et nüüd kuvatakse punkti juures mul ka vastavat kõrgusmärki, ehk siis silti. Riba peal ma lähen nüüd Output paanile, Export tahvlil valin Export Points, aktiveerin valiku Limit to Points in Point Group ja valin siit Teed, klikin seejärel OK ja salvestan faili ikka enda projekti kataloogi alla, andes nimetuse näiteks T-alakriips punktid. Klikin Open ja seejärel OK-ga sulgen dialoogi. Üks oluline vahemärkus, millele me peame kindlasti tähelepanu pöörama, on see, et kui me seda videoseeriat alustasime, siis me ju kirjeldasime punktide esitust, ehk siis punkti stiili ja ka sildi stiili läbi settings paani ja description key mõiste. Ja siis ühel hetkel me liikusime punkti
punkti grupi mõiste juurde, mis siis asub omakorda prospekte paanil, kus me sellele punkti grupile properties aknas ütlesime, millist punkti stiili kasutada ja millist sildi stiili kasutada. Ja et seda selliselt rakendada, siis me tegime vahe muudatuse settings paanil ja description keysets, kus siis see essentials antud juhul, kui ma võtan siit edit keys, omandas kirje style ja point label style default. Default tähendab siis seda, et kasutatakse kõrgemat taset antud juhul punkti grupi poolt defineeritud taset. Seega põhimõtteliselt on meil väga erinevaid võimalusi, kuidas punktidele stiil külge panna. Me võime teha seda description key tasemel, aga me võime teha seda ka grupi tasemel, point group tasemel. Ja mõlemas variandis on ju olemas default säte. Lisaks sellele aga mul on võimalik ka olemasolevaid sätted või määranguid ka üle kirjutada. Ingliskeeles on selle vaste override ja ma näen seda ka point groups dialoogis properties, kus paanil overrides saan ma oma korda veel määrata, millist stiili kasutatakse, kaasatakse. Seega otseselt ei ole meil sellist ühte ja õiget vastust küsimusele, et millist ma peaksin siis kasutama. Mõnel juhul töötab description key väga hästi, mõnel juhul on jällegi lihtsam kasutada point groups seadeid. Oluline on vast see, et emba kumba kasuks sa otsustad, püüa sellega töötada algusest lõpuni ja kui siis näed, et võib-olla teist varianti kasutades oleks mõnevõrra lihtsam, siis vaheta seda. Ehk siis see läbi saad sa parima tulemuse, kuidas need kaks on võimelised ka oma vahel koos töötama. Kõik need põhiseadistused, mis puudutavad erinevate märkide kirjeldamist või stiilide seadeid, millist parasjagu kasutatakse, need peaks olema paika pantud joonise mallis. Inglise keeles siis drawing template. Ja see läbi me kindlustame ühtse standardi firma sisesel. Ja tihti peale me ei peaks nagu neid stiile ja sätteid ise muutma. Küll ja, kui on vajadus muuta, siis seda peaks tegema üks kindel inimene firmas. Nii et me peame temaga koos töötama, ehk siis me peame tegema ettepanekuid selleks, et mingit stiili või seadistust muuta. Küll aga me püüame vältida olukorda, kus me ise seda teeme, mis võib viia jällegi selleni, et kui igaühel on õigus muuta stiile, siis see lõpptulemus võib olla lihtsalt väga erinev jooniste lõikes. Olles nüüd selle punkti andmestiku enda joonisele üle kannud ja neid võib olla ju tuhandeid ja tuhandeid, siis projektist projekti ikka võib tekkida vajaduse, soovitakse neid mõõdistuspunkte redigeerida. Siin tuleb teha ka vahet, kas see punkti andmestik on seotud mõõdistuse andmebaasiga, Survey Database või mitte. Juhul kui need on seotud andmebaasiga, siis tegelikult see punkt andmestik on redigeerimise mõttes lukustatud. Teisisõnu me ei tohiks seda niimisi vabakäeliselt redigeerida. Mis siis omakorda tähendab, et see punkt andmestik muutub lähtuvalt sellest, kui see muutub ka andmebaasis. Nii et punkt andmestiku me võime jagada kaheks. Me oleme siiamaani keskendunud mõõdistuspunktidele, mis põhinevad andmebaasidel ja seda infot me näeme kuvatuna ka Survey paanil. Lisaks sellele me näeme neid punkte ka prospekte paanil. Me paneme ka tähele, et punktid, mis loetakse andmebaasist, neil on omaette ikoon, mis kujutab endas sellist liivakella. Oluline on rõhutada, et neid punkte me ei saa nihutada ja neid punkte, mis siis on lingitud andmebaasiga, neid ei saa ka redigeerida tavalises properties aknas. Nüüd sellele vastanduvalt on meil teist tüüpi punkt andmestik, mida võib lühendatult nimetada kogo punktid. Neid punkte kindlasti ei kuvata Survey paanil. Neil on ka teissugune esitus, kui ma vaatan punkt andmeid prospekte paani vahenduse. Neid punkte on võimalik nihutada, kasutades kõige lihtsamat AutoCAD move käsku ja neid on võimalik ka redigeerida properties aknas. Kui ma peaksin aga soovima redigeerida siis mõõdistuspunkti, siis selleks võib teha ühe lihtsa näite taas. Ma avan Edit Survey Points faili ja seejärel keskendun siin vasakpoolsel joonise alal kohta, kus ma näen punast nelinurka. Sellel on mul vale visuaalne esitus. Juhul kui mul hetkel on mõõdistusandmebaas avatud, siis ma sulgen selle parem klõps ja Close Survey Database. Ja seejärel valin selle punase nelinurga ja riba pealt võtan Survey Point Properties. Mulle kuvatakse teada, et kuna ma soovin just kui muutma asuda mõõdistuspunkti parameetreid, siis ma ei saa seda teha sellepärast, et andmebaas pole avatud. Seega ma klikin lihtsalt OK, uuesti Toolspace peale Survey, teen Essentials 4 peal parema klõpsu ja ütlen Open for Edit. Kordan protseduuri, nelinurk on endiselt valitud, klikin Survey Point Properties ja ma näen, et see probleem, miks ma näen seda hetkel nelinurgana, seisneb selles, et selle nimetusel on tehtud viga.
Siin on kaks tõhhi, aga peaks olema üks. Nii et ma korrigeerin seda, panen lihtsalt tõhr ja klikin OK. Rohkem muudatusi ei soovi teha, ma panen Enter. Ja kuvatakse nüüd dialoog, et kuna ma olen kirjeldust muutnud, et kas ma soovin nüüd ka joon graafikat redigeerida, muuta. Kuna sellel punktil antud juhul ei baseeru ükski joon graafika, siis ma võin rahumeeli vastata no. Endiselt on see nelinurk valitud, teen nüüd parema klõpsu ja seejärel rakendan lähtuvalt siis teostatud kirjelduse muudatusest ka tähistuste muudatuse, ehk siis description keys. Valin apply description keys ja ma peaks nägema, et minu sümboli esitus muutub, nüüd on sellel korrektne puu esitus ja ka vastav kirje, et tegemist on 300 mm puuga. Mul võib tulla ette olukordi, kus minu jooned, mis põhinevad mõõdistuspunktidel, on valesti joonestatud või puuduvad üldse. Jällegi peab rõhutama seda, et neid muudatusi, et seda viga parandada, peab tegema kindlate töövahenditega, sest see joon graafika on lingitud mõõdistusandmebaasiga. Kuid erinevalt mõõdistuspunktidest, selleks, et seda joon graafikat redigeerida, me ei pea omama ligipääsu mõõdistusandmebaasile. Aga see tähendab ka seda, et meil ei ole nad siis sünkroniseeritud. Seega oluline on rõhutada, et sünkroniseeritud andmestiku me tagame ikkagi kindlaid töövahendeid kasutades. Ma põhimõtteliselt jätkan eelmisest näitest, olen avanud faili Edit Survey Figures, kuid siin siis olen linkinud ennast alama andmebaasiga. Ma hetkel ei kasuta siin enam varasemat andmebaasi, kuid selleks on antud juhul Essentials 5. Nii et kindlas kataloogis on mul terve rida erinevaid mõõdistusandmebaase. Essentials 5 peal teen parema klõpsu ja võtan Open for Edit. Seejärel ma panen tähele, et ülal paremas vaateaknas, kus on mul kujutatud hoone joon graafika, sellel puudub üks külg. Selle redigeerimiseks ma valin joon graafika ja nüüd riba peal valin Survey Figure Properties. Mulle kuvatakse dialog ja ma panen tähele, et punkti 285 juures puudub sulgemise märguanne või kirje. Mul on olemas küll veeg, mis on siis algpunkt, aga sulgemist ei teostata. Ma valin selle 285 punkti siin nimekirjas ja seejärel ülal tabelis ütlen, et closed, panen linnukese. Nüüd on minu hoone perimeeter suletud. Kuna ma kasutasin hetkel töövahendit Survey Figure Properties, et seda redigeerimist läbi viia, siis minu joonis ja mõõtmise andmebaas on omavahel sünkroniseeritud. Klikin OK, et väljuda dialoogist ja vajutan Escape klahvi, et eelne valik tühistada. Ma vähendan joonist ja panen tähele, et siin all nurgas on mul jällegi üks hoone, kuid see hoone peaks tegelikuses eksisteerima kahe eraldi hoonena, mitte ühena. Ma valin jällegi ehitise perimeetrit kujutaval joonel ning seejärel klikin Survey Figure Properties peal. Klik avanevas dialoogis ma valin punkti 288 ja klikin punasel ristil, et see punkt eemaldada. Teen seda sama ka 289, punane rist, 290 ja 291. Klikin OK ja hetkel ma näen, et ainult ülemine osa hoonest on näidatud kuvatud. Ma lähen nüüd Toolspace ja Survey paanile sektsioonis Figures, teen parema klõpsu ja valin Create Figure Interactively. Avaneb dialoog, kus ma saan anda nimetuse, panen näiteks BLD ja kaks lühendsõnast Building. Klikin OK. Seejärel valin neli punkti, mis moodustavad väiksema hoone ja vajutan seejärel Enter. Valin ka sätte Closed linnukesega, et hoone perimeeter sulgeda. Soovi korral on mul võimalik nende punktide järjekorda siin ka muuta, kasutades vastavaid noole klahve üles alla ja kui siis hoone perimeeter näeb välja nagu ikka ristkülik, klikin OK. Nüüd peaks olema mul kaks eraldi seisvat hoonet, nii nagu siis ka tegelikkuses. Ikka võib tulla ette olukordi, kus ma soovin lisada lisapunkte. Ja need lisapunktid võivad näiteks tähendada seda, et ma tahan kohe disaini algusjärgus võib-olla märgistada uue disaini põhipunkte, aga võib-olla ma soovin lisada punkti faili, mida ma ei taha aga jällegi lisada mõõdistusandmebaasi. Ja kõigi nende tegevuste läbiviimiseks on AutoCAD Civil 3D tarkvaras olemas rida erinevaid töövahendeid. Need kuvatakse omaette nupupaanil, kui ma liigun home paanile, seejärel points ja point creation tools, klik sellel. Paljudel juhtudel, kui ma kasutan nüüd siin olevaid töövahendeid, need loodavad punktid töötavad analoogselt nagu ka importitud mõõdistusandmestiku korral. Neid saab lisada punkti gruppidesse, neile saab lisada kirjeldusel põhinevaid seadeid, description key, neid saab loomulikult siduda punkti stiili ja sildi stiiliga, kuid on ka mõned erinevused. Näiteks AutoCAD Civil 3D ei ole võimeline automaatselt looma joon graafikat, kui ma olen loonud siis punktid läbi
nende töövahendite. Ning lisaks sellele ei ole nendel punktidel ka kaitset. Kaitset selles võtmes, mis eelnevalt vaadatud mõõtmise andmebaasi näitel. Ehk siis neid punkte saan ma redigeerida ja seda saab sisuliselt teha ükskõik, kes parasjagu selle joonisega töötab. Samas sõltumata sellest, kuidas nüüd need punktid on loodud, neid saab eksportida omaette faili ja neid saab ka seetõttu salvestada mõnele kaasaskantvale seadmele. Teeme taas ka jällegi näite, klikin Open selleks, et avada lähtejoonis, seda korda nimetusega Stake Out Open. Nüüd sellelt jooniselt me näeme, et meil on siin ka krunti piirav perimeeter, meil on ka esialgsed T-keskteljed, mille baasil saab näiteks läbi viia koha peal pinnase proove. Ja me töötame selle näitega edasi, me nimelt lisame punkte, et tähistada sellega krundi nurkasid. Ma lähen riba peal insert paanile, võtan siit Points from File, valin siit nüüd nimekirjast PHEM-ECD, Limited formaadina, seejärel klikin plus märgil ja valin näite kataloogist faili Found Corners, kontrollin, et faili tüüp oleks taas Text Template Extract, klikin Open ja seejärel Import Points dialoogist, valin ka klikides OK. Nüüd dialoogist Applicate Point Number, sektsioonis Resolution, ma valin Add an Offset ja ma siiastan väärtuse siia 1000 ja klikin seejärel OK. Ma lähen nüüd prospektor paanile, laiendan Point Groups, teen parema klõpsu Found Corners ja valin siit Update. Seejärel rakendatakse punkti gruppi põhiselt vaikimisi stiili ja see eelnevalt lisatud punkti faili info kuvatakse mulle punaste tähistana ja ka tekstina. Ma panen tähele, et mul on tegelikult puudu siin lõunaperimeetril kaks punkti, nurgapunkti siis, ja idaperimeetril üks punkt, mis näitab ka jällegi murdepunkti. Ja tegelikult ka üks punkt siis siin põhja-ida suunal. Need punktid omavad olulist tähendust mõõdistamisel ja lisavad ka täpsust meie krundi mõõdistustöödele. Seega hetkel ma lähen Home paanile, võtan Points ja Point Creation Tools, klikin nupupaani esimesel nupul, mis kannab nimetust Michelinos Manual, seejärel lisan vastavad punktid, OSNAP ka sisse lülitada, üks punkt, järel siin all osas teine punkt, kolmas punkt ja ka neljas punkt klikkida. Seejärel Toolspace paletil ma teen parema klõpsu Corners to be found ja ütlen Update. Minu poolt lisatud punktid on hetkel sinist värvi. Lähen taas jällegi punkti lisamise nupupaanile. Juhul kui ma ei näe alumissektsiooni, siis klikin vastaval nupul, et seda laiendada. Avan siit Points Creation ning Default Description reale. Sihestan kirje Poor. Seejärel lähen nupupaanil esimese nupu peale. Klikin siin allapoole suunatud noolel ja valin Measure Object. Ma liigun enda joonise alal sellesse kohta, kus ma näen T-teljoon. Valin ühe neist, klik ja seejärel nõustun vaikimisi alam seadetega Starting Station 0.0, Ending Station jälle Enter ja ka Offset Enter. Intervalli juures sisestan 80 ja Enter. Ma peaksin nägema, et mulle on lisatud siia vahepunktid intervalliga 80 meetrit. Vajutan veel kord Enter, lähen uuesti prospektu paanile, teen parema klõpsu Test Pouring peal ja ütlen Update ning kordan seda sama protseduuriga ülejäänud telgjoonte juures, nii et valin Measure, valin telgjoone, Starting Station Enter, Ending Station Enter, Specify an Offset, Enter, Enter an Interval, 80, Enter ja siin jääb veel üks tee, valin ka selle, Starting Station Enter, Ending Station Enter, Offset Enter, Interval, 80, Enter ja Test Pourings peal parem klõps ja Update. Nüüd ma võin liikuda juba Output paanile ja valida siit Export Points formaadiks. Valin PHEM-ECD, Limited, valin linnukesega Limit to Points in Point Group ja valin seejärel siit hüpikmenüüst Corners to be found, klikin OK ja näitan ära kataloogi, kuhu soovin salvestada selle faili, annan näiteks nimetuseks leia nurga punktid. Faili laiendiks on TXT, klikin Open, seejärel klikin OK ja kordan veel seda protseduuri, klikin Export Points, PHEM-ECD jääb samaks, Limit to Points in Point Group ja valin siit nüüd Test Pouring, ehk siis siin on vaja teostada kontrollpuurimised, klikin OK ja panen näiteks nimetuseks test, alagriips, puurimised, klikin Open ja seejärel OK, et salvestada. Ja ongi aeg kokku võtta käesolev video, kus me vaatasime enne kõike, kuidas
olemasoleva mõõdistuse andmestiku konverteerida selliselt, et seda saaks joonise info juures ära kasutada. Nii et ühelt poolt me importisime seda mõõdistuse andmestiku, et luua mõõdistuste andmebaas ja seejärel seadistasime erinevaid esitusvõimalusi ja mõistagi ka nende punktide baasil lubasime joonestada joongraafikat. Kindlasti tasub meenutamist ka see, et joongraafika lisamisel paigutati need automaatselt õigetele meie poolt näidatud kihtidele. Me vaatasime ka, kuidas lisada uut andmestikku selliselt, et seda oleks võimalik salvestada omakorda punkti faili ja see punkti fail edastada siis mõõdistajatele, et nemad saaksid selle infobaasil lisainfot ammutada juba nii-öelda objektilt.